Tead, sellest on väga piinlik rääkida. Abikaasa on lihtsalt loobunud oma elust, ma arvan. Ja see kõlab väga hirmsalt ja juvedalt. Aga tegelikult see nii on. Ma võin teedule niisama edistada, aga mitte kui on inge segane ja raske tunne. Mitte jumal pärast. Miks? Aga mul on saates küll pakutud korduvalt veel Erki Noolti ja isegi mitte niisama nalja pärast, vaid sellepärast, et ongi arvatud, et äkki ongi õige vastus Erki Nool loomulikult enam ei olnud,